Мускаври художниксен тӗп ҫуртӗнче «Чӑматанлӑ кӑмӑл-туйӑмӗ» ятпа Станислав Вороновӑн куравӗ уҫӑлчӗ. Юлашки вӑхӑтра вӑл хӑйӗн ӳкерчӗкӗсенче ытларах ҫул ҫӳреве пулнӑ самантсене, тӑван тӑрӑхне, халӑха сӑнлать. Экспозицире тӗрлӗ жанрпа пир ҫине ӳкернӗ ҫӗре яхӑн хайлав. Станислав Воронов ӗмӗр тӑрӑшшӗпех ҫар ҫынни пулнӑ. Ӳкерес ӑсталӑха вӑл ятарласа вӗренмен. Чун туртнипе пушӑ вӑхӑтра алла сӑрӑпа киҫтӗк тытнӑ. Курава килнисем ҫар ҫыннин пултарулӑхне Раҫҫей Федерацийӗн шайӗнче ҫеҫ мар, ют ҫӗршывра та тивӗҫлипех пахалаҫҫӗ. Станислав Воронов историпе кӑсӑкланнине палӑртать. Ҫакӑ унӑн ӗҫӗсене те витӗм кӳрет. Ҫав картинӑсене ҫул ҫинче ӳкернӗ. Арменинче пулнӑ вӑхӑтра, Крым Республикинче пулнӑ вӑхӑтра тата Алтай регионӗнче пулнӑ вӑхӑтра тата тӑван Чӑваш Республикинче хамӑн ентешсене ытти ҫӗршывсемпе паллаштарас килет. Ытти ҫӗршыв хитре вырӑнӗсемпе паллаштарас килет, ҫынӗсемпе паллаштарас килет.